Debbarma Rupini, bo TWF ni Central Committee ni vice chairperson tongmani. Ta kwtal committee o je bono main committee twlangna bagwi ta bo advisor kwrwi, haiphano bo warriors, raja ni sujako. Chini bubagrani warriors. Boro hatai kotor hunger strike no twinai, miya jogdo bo rwna hinai, bo jogdo ni manwi khwnwi jugar khai, khaiteno. Jehetu bobo fasting ba, bobo hunger strike o tongo, bubagra je tongman khe tang tamo tongna hinai. Jogdo ni aswk dura duri khaitano bo saya nungya tongma bagwino weakness hinai, bokhorok ni jagwi, saya ni jagwi tongo, oro chini medical team, ADC hapangni, Kherambari doctor rok tongo, oro staff rok tongo. Tok sanani. Irom bisi kunu lengya, o bokhorok sini. Bo aswk khainai bubagra hamjago, raja hamjago. Bini jokhon kidney kaisa damage ba kidney hamya ma somoyo bo gosijak. Bubagra bini bagwi salo saka, jodi nangkhe ani kidney kaisa rwnai. Hinkhe ano swngo, bo to Hindi aswk maya ba. Bo kubui da rwnai, ekdom kubui kubui rwnai, khe bo, yes, bo. Hi, hini hinkha bo, omo hai jak. Aswk khe bubagra. Bubagra aswk hamjago. Aswk khainai. Tei bubagra se chini bagwi chayai tongnai hinkhe ang bo jogoni dura duri bai phano ang chayai tongnai. Twi su nwngyani bagwi no hai khe bo. Tei tabuk khe ang Isor thani diyayo, norok borokni jotoni asirwad bai tini tamo tabuk khe hamwi tongo, doctor kok saka, bini pressure bo low wngwi thangkha. Je high tongma se 90 sing thang su. O high ni jodi 70 o phai khe fit phano wngwi mano. Tabuk saline rwui nai, susto dige tongo. Norok borok jotono asirwad bai susto wngna nang. Sir, tei kaisa swngmung, miya rogo tei kwbangma borok oro lukurok phaikha Tiprasa rok. Bubagrano hamjagwi je hamjak khainani bagwi chaya nungya khaiwi bohogo mai kwrwi khaiwi. Tini omo hai khe sak hamya ba omo hai khe bohogo mai kwrwi rogo khe pressure rok bario, heart attack rok wng thango, omo hai khe nugwi borok le phari phainai hinwi uansuk, omo hai rok tini ni je bubagra tomung no phaiya hwnkhe. Borok bolte, mano borok, mano borok. O, tabuk obo hunger strike to joto saimano, nwngbo saimano. Oro jodi phano bubagra ring phano, Tipra Mothani Supremo ring phano bubagra hwnkha, obo Tiprasani andolon se, o movement Tiprasani movement se, obo amagino party ni kebo flag ta tudi, emo miya kebo masa mano flag tongna khe party ni national flag bai bono ang nukha twijak. Sutrang obo Tiprasani ebo ang miya ani mokol kwlai kha, ekjon IPFT khainai, CPM khainai, hoito borok neta ya, borok workers, ang oro kisa nukha. Bubagrani thansani no, ringmung no, ringjagwi no, kobokjagwi no borok ma tongo. Ebong miya ni je gathering, onek borok onek sao, kebo khe lakh tongo, kebo khe 20,000, kebo 10,000 no. Ekjon police officer no ang swngkha, "Nwng le as a police, nwng to nirapokho borok, sorkari borok, bwswk wngkha na hai khaka?" O police officer saka, "Not less than 35,000," hinwi bo ma saka. Tei sorkari borok se police officer se 35 mane, ani dharona bo 50, 60 lengkha na hinma tongo. Ang bo o jogoni manwi rok kisa jugali phaino. Jogoni o hwnkhe main hwnkhe wooden kath nango, aro bol nango. O bol onekhe saimanya, jekunu bol khe wngkha na. Jogoni bol hwnkhe number one chondon, number two khe thaichuk, number three hwnkhe buriphang, number four hwnkhe tai onnano thango. Je abo miya borok bol se alka bol rok, mane general bol pai tongbai kha. Obo khwnaui no ani logi no, mane horo, miyani horo, ta miyani agini horo, ari chini oro to kisa thaichuk bedek tongo, ba nangkhe thaichuk tanwi nai, ma tlangnai. Kangkhe ayang o bazar tazar khainai, ba bini sadhu santo no khobor khornai, bo nokhorwi thang sa sa. Hingke ang khe ani bedek sedek rok, ani thaichuk rok no baksa tankha, agi kwcham rok thumui nai, ang tom tom kotor je tabuk je tom tom joto kotor tamjani hin, abo Mohendro tom tom, abai khe ang dui gari rohorkha, oro tai ek gari rohorkha, hai khe ang oro se bubagrani se dui tin din pore ang miya sok paisi, khe bises khai tai bo kwbangma to tongo no, chwng kwnwi bo bubagrani bagwi nai samung ma khailai sukha chwng, bui to nukya, baksa bachwi khna onnano leader rok, oro phona ba Chandrodoi Rupini ba nok gana se tam doi phaiya khe ang je jogoni aswk tamo hwn wooden collection khai tongma rok to bui si ang koi jon neta masa o thik ase belai punno se kam khaikha hinwi nai hai khe sajak twi wngkha.